I fi, mae bod yn traws yn meddwl fi bod yn fy hun heb poeni am beth mae pobl arall yn meddwl ac yn bod yn greiddiol i pwy ydw i tu fewn. Fi'r middle child, felly'n tyfu lan oedd chwarae efo pethau masculine a fel frwydro efo brodyr fi yn rhywbeth really normal i fi. Ond oedd pethau bach yna, ond nothing oedd yn screamo, I'm trans. Ond edrych yn ôl, mae llawer o bethau yn neud lot o synnwyr. Nes i ddod mas i cwbl o ffrindiau, ddim llawer o bobl. Wedyn, pryd o'n i'n 16, des i mas i rhieni fi. Nath o ddim dechrau mas yn amazing, ond nawr maen nhw'n really supportive. Nes i ddim bod mor agored ac ydw i nawr. Pryd o'n i dal yn ysgol, ond erbyn nawr fel mae enw fi a pronouns fi ar Instagram fi a fi'n really cyfforddus efo jyst pawb yn gwybod pwy ydw i. How my mum's definitely opened up to change in front of Joey. She's always been like lovely, but she has said to me like it's something that in the past she hasn't understood. My high school was very good with things like that. Like we had Digon being like basically the most perfect group that I could have possibly asked for. But I know for a fact that that is not the case in most schools. O blwyddyn 7, o day one, mae digon di bodoli ac di bod yn peth normal. Fi'n meddwl bod yn yr ystafell yma gyda'r grŵp o bobl yn gwneud gymaint o wahaniaeth oherwydd efo'r ystafell yma a'r pobl yma, mae'r drysau'r agor a mae unrhyw un sy'n eisiau cerdded mewn yn gallu cerdded mewn. Fi'n meddwl mae'n bwysig iawn cael cymuned yn yr ysgol ble chi'n gwybod bod chi'n gallu troi lan a teimlo fel bod dim beirniadaeth o gwbl am unrhyw profiadau chi eisiau rhannu neu jyst y ffordd chi'n edrych a'r ffordd chi'n ymddwyn. Fi'n meddwl eleni dyn ni kind of wedi cael y cyfle i cario ymlaen y gwaith y tŷ fel start o lan. So dyn ni flwyddyn yma yn trio integreiddio fwy o gwersi, lles a'r rhagenwau yn ogystal â cynnal fwy o gwasanaethau, hyfforddi staff. Fi heb gwybod plas mawr heb so fi ddim yn teimlo fel fi'n appreciate fe digon. Dwi'n meddwl mae'n i gyd lawr i reassurance mae'n gwneud y ysgol yn teimlo mor saff a pethau fel hynna. Fi'n teimlo fel bod fi'n perthyn i rhywbeth really pwysig. I fi fel person traws hoyw ifanc, oedd e'n really bwysig i mi cael fel yr grŵp gweledol yna o ddisgyblion oedd yn barod i kind of bod fel ffrindiau chi. A fi'n meddwl bod pob ysgol jyst angen cael those brave people i ddweud na dyma beth fi'n credu a fi eisiau gwneud yr lle yma yn lle saff i bobl o fewn yr cymuned. Nes i ymuno'r waiting list ar gyfer Welsh Gender Services pryd ni probably 16 a nes i aros am 2 blwyddyn, ddim yn clywed unrhyw beth. A wedyn ges i galwad wrthyn nhw settle lan cyfarfod i siarad am transition fi. Ond ar ôl yr meeting proper cyntaf efo psychologist, ges i'r diagnosis o gender dysphoria. Fi wedi bod yn edrych mewn i cael llawdriniaeth top, felly fi'n mynd i gorfod mynd trwy'r NHS oherwydd mae'n proses drud iawn. Fi'n meddwl dyw e ddim yn cael ei weld neu ei drin fel rhywbeth mor serious oherwydd maen nhw'n technically cosmetic surgeries, ond ar gyfer pobl traws dyw e ddim really cosmetic. Mae fe'n treatment ar gyfer gender dysphoria.
Mae'n teimlo really anheg, actually. Bod mor fel, mor drud. Mae'n rhywbeth fel, you know, I'm very deeply uncomfortable with the way my body looks. Mae binders yn flatten o'r chest chi, fel cael edrych fel flat chest. So fi'n gwisgo un pryd bynnag fi'n mynd mas. Chi ddim fod gwisgo nhw am mwy na, fi'n meddwl 5 diwrnod yr wythnos. Mae'n mwy anghyfforddus mynd mas heb un na mynd mas yn gwisgo un a cael fel, you know, physically hurting. So fi'n mynd I bod ar testosterone. Fi'n mynd I cael injections ar pwynt yma. Sa'n bothered am wneud fel subtle, slow transition. Fi just eisiau, you know, get it started, get it going. Fi wedi bod yn aros ers yr apwyntiad ges I yn dweud bod nhw'n mynd I rhoi'r prescription I fi. Hwna wedi bod bron 2 mis nawr. So eto, amser eithaf hir I gorfod bod yn aros am prescription. Sa'n credu bod digon o bobl yn gweld fel rhywbeth mae pobl traws angen. It's life-saving, like medication. Herwydd mae'n rhywbeth sy'n rhan mor fawr ohonoch chi, and when like kind of the outside doesn't really match the inside, mae'n cael effaith ar mental health chi mewn ffordd enfawr. Felly mae'n really rhwystredig gorfod aros hyd yn oed yn fwy ar ôl aros am blynyddoedd I just cael yr siawns I gallu cael e. Ar hyn o bryd, yr system meddygol ar gyfer pobl traws yng Nghymru, dyw jyst ddim yn gweithio. You know, mae'n cymryd gormod o amser, mae'n teimlo fel interrogation weithiau. Ar adegau, mae'n teimlo fel chi'n trio brwydro yn erbyn nhw I gallu cael be chi eisiau ac angen. A dydy hwnna ddim yn deg. Hoffwn I allu dweud bod barn pobl ddim yn effeithio fi, ond obviously maen nhw oherwydd pryd chi'n gweld pobl yn dweud bod fi'n bodoli yn disgusting a pethau fel hwnna y dylai fe ddim fod yn digwydd a mae'n annaturiol. You know, mae'n cael effaith arnoch chi. Fi'n meddwl bod yna loads o transphobia yn mynd ymlaen. And again, maen nhw'n gweld person traws, dyn nhw ddim yn gweld person. Ond ar pethau fel Twitter a stuff fel hwnna, you know, transphobia mynd absolutely wild. A rhan fwy o fe yn dod o fel TERFs, like trans exclusionary radical feminists. Fi'n credu mae fe jyst yn really bwysig, jyst rhywle I teimlo'n saff a like, noson allan. Yeah, like, mae yna dal definitely. Pethau sydd yn digwydd lawr fan hyn. Oh, yeah. Ond dyma'r lle fi fel arfer yn teimlo'n mwyaf saff, just like, yn cerdded lawr y stryd. Os chi'n dangos fel intolerant behaviour a bod yn fel transphobic neu homophobic neu rhywbeth Maen nhw'n cico chi mas like, straight away. Nhw'n cico chi mas yn syth, and that is like their main priority. Main priority yw cadw yr pobl maen nhw wedi creu yr lle yma ar gyfer yn diogel, yeah. Fi'n definitely teimlo fod fi wedi dod allan a like, own it a bit more. Herwydd gartref like, yn Caerdydd, like, fi ddim fully eisiau dod allan I pawb and all this, ond wedyn lan fan hyn fi jyst yn teimlo like, popeth yn iawn I dweud, like, fi'n iawn I dweud not pawb, ond like, majority o pobl fi'n hapus I dweud I, a fi jyst yn teimlo like, mwy diogel lan fan hyn. Fi'n cofio yna un tro ni yn courtyard a o'na
bachgen o'n i heb cwrdd â o flaen. A oedd e'n siarad i fi a oedd e'n gofyn amdano... Oh my god, yeah. Oedd e'n gofyn amdano ti. O, nes i'n hofio amdano hwnna. A oedd e'n cario ymlaen i just like misgendro ti a fi fel, na, mae fe yn bachgen, mae fe yma fel bachgen fe enw yw Joey. Ond oedd e just wastad yn fynd fel like, oh, what's she doing here? Oh, what's all this? And I'm like, chi byth i cwrdd â fe o flaen. Dyna'r peth sy'n just i stick gyda fi. Fysa fi eisiau dweud bod e'n shocking ac upsetting bod e'n digwydd o fewn y That's not the reality of it. But it's not shocking oherwydd mae'n digwydd trwy'r amser ym mhob man. Like, dros y misoedd diwethaf, ti just definitely di dod yn fwy confident mewn dy hun. A ti just yn teimlo mwy fel Joey, like, if that makes sense. Yeah. More of a person. Yeah. It's like, you're Joey. So it's just like frustrating gweld ti'n aros a aros a aros. Ond like, bydd y diwrnod yn dod. Trans rights are human rights. Weithiau mae pobl yn anghofio when we say trans rights, ni just yn gofyn am the bare minimum.